Yarış pisti bomboş. Tek yarış yapacağım galiba. Neyse ben de bir antrenman yapayım bari. 3, 2, 1. Şimşek hızı. Woohoo. O dostum Şimşek. Ne haber dostum? İyiyim dostum. Senden ne haber? Benden de iyi dostum. Yarış mı yapıyorsun? Evet dostum, yarış yapıyorum. Ben de katılabilir miyim? Tabii ki dostum. Her eğlenceli olur. Hadi o zaman yarışa başlıyoruz. 3, 2, 1. Dostum dönüyoruz. Ben kazandım dostum. O Şimşek, her zamanki gibi sen kazandın tabii ki. Hadi bir daha yapalım dostum. Tabii ki dostum, hemen yapalım. Ben 3 deyince. Tamam Şimşek. 1, 2, 3. Şimşek, iyi misin dostum? Kaza yaptım dostum. İyi misin? Bir yerin acıyor mu Şimşek? İyi değilim dostum. Hemen çekici çağırsan iyi olacak. Tekerleklerim bir yere fırladı sanırım. Hemen gidip çağırıyorum. Farkında mısın dostum? Bugün bize hiç kimse gelmedi. Evet dostum. Polisiz ama hiçbir ihbarda bulunmadılar. Evet dostum. Çekiciler normalde burada resmen araba şehrinde. Çekici çağrılmıyor. İnanamadım bugün. Evet dostum, ben de inanamadım. Ne yapsak be, etrafı kolaçan mı etsek? Bilmem ki. Ya boş ver ya. Gelmiyorlar, ne yapalım? Neyse ki gelmiyorlar. Bir sorun yoktur inşallah. Hadi biz de gidip dinlenelim bari. Aslında iyi dostum. Evet, çok yorulduk. Son bir haftadır bir sürü kaza meydana geldi. Aynen dostum. Ne yapsak, hemen gitsek mi? Bilemiyorum ki dostum. Belki bir anda bir şey çıkabilir. Sonra bizi bulamazlarsa olmaz. Doğru dostum. Neyse en azından biraz daha bekleyelim. Belki bir şeyler gelir. Evet dostum, biraz daha bekleyelim. Hey çocuklar, çocuklar. Ne oluyor? Ne olacak? Şimşek kaza yaptı. Ne? Şimşek kaza mı yaptı? Evet dostum. Şimşek kaza yaptı. Onu kurtarmaya gitsek iyi olacak. Hemen geliyoruz. Hemen geliyoruz dostum. Hemen, hem de hemen geliyoruz. Hadi beni takip edin. Of, olamaz Şimşek. Ne oldu sana böyle Şimşek? Oo dostum, ne oldu gerçekten böyle? Biz yarış yapıyorduk. Daha sonra bir anda kaza yaptık. Evet çocuklar, ne olur kurtarın beni. Tekerleklerim de bir yere kaybolmuş olmalı. Hemen dostum. Hadi başlayabiliriz. İlk olarak ben seni kurtaracağım ve çekeceğim. Olur mu dostum? Tabii ki olur. Ben de hemen bir etrafı kolaçan edeyim. Belki tekerleklerini bulurum. Tamam dostum, olmazsa direkt tamirciye gitmem gerekecek. Ben gidiyorum o zaman. Of Şimşek, ne yaptık biz böyle? Keşke hiç yarışmasaydık. Olsun dostum, bir şey olmaz. Acaba nerede bu kaldı? Çocuklar, hiçbir yerde tekerleğe benzer hiçbir şey yok. Bence siz hemen bir tamirciye gitseniz iyi olacak. Peki dostum, zaten hemen gitmeliyiz. Çocuklar, sizin ne işiniz var burada? Benim tamirim bitti. Sıra kim tamir edecek? Şimşek, sana ne oldu böyle? Dostum, kaza yaptım. Evet, biz yarışıyorduk, kaza yaptık. Neyse, sen çekil de biz girelim. Hemen ben sizi çekeceğim Şimşek. Geçmiş olsun Şimşek. Benim gitmem lazım. Şimşek'e çok üzüldüm gerçekten. Ben de çok üzüldüm dostum. Ne yapacağız acaba? Şimşek iyi olacaktır. İyi olacaktır tabii. En iyi tamirciye getirdik onu. Hadi bekleyelim. Neredeyse yarım saattir bekliyoruz. Hala çıkmadı. Çok merak ediyorum Şimşek'i. Of dostum, ben de çok merak ediyorum. Acaba Şimşek'e ne oldu? Hadi Şimşek, hadi Şimşek. Sanırım Şimşek çıkıyor dostum. Aynen dostum, çıkıyor Şimşek. Wow Şimşek, ne kadar iyi olmuşsun. Çok harika gözüküyorsun. Tekerleklerin muhteşem derecede parlıyor. Evet dostum, harika gözüküyorsun. Çok iyisin. Süper. Çok mutlu oldum.
Evet dostum, bu kadar güzel olman gerekmiyordu. Çok süpersin dostum. Çok beğendim seni. Teşekkürler çocuklar. Neyse ki şimdi iyiyim. Şimşek, istersen sen biraz dinlen. Evet Şimşek, sen biraz dinlen. Sen iyi olacak. O şekilde biz de birazcık seni bekleyebiliriz. Bir şey istersen bize söyleyebilirsin Şimşek. Evet çocuklar, aslında biraz dinlenmem gerekiyor. Bence hemen ben de bir dinlenmek, kendi odama geçmem lazım. Evet dostum, hemen kendi odana geçsen iyi olacak. Evet dostum, sen hemen git. Biz de burada eğer bir şey olunca bize seslenebilirsin. Biz seni duyarız. Peki çocuklar, o zaman ben kendi odama gideyim. Biz de onun yanına gitsek iyi olacak. Orada oynarız, bize seslenince duyarız. Evet doğrusun, haklısın. Hadi gidelim. Çocuklar, bence siz gidin. Ben birazcık dinleneceğim. Yarın sabah anca görüşebiliriz. Emin misin dostum? İyi misin gerçekten? Gerçekten çok iyiyim çocuklar. Oo Şimşek, çok üzüldüm ama neyse ki şu anda iyisin. Peki biz gidiyoruz. Yarın görüşürüz. Görüşürüz çocuklar.